Madame, Monsieur, bonsoir. Dans quelques instants, vous pourrez suivre en direct le press briefing du National Communication Committee, animé ce samedi par le ministre de la Santé, Dr Kailesh Jagutpal, un rendez-vous quotidien pour faire le point sur la situation du Covid-19 à Maurice. Direction le bâtiment du Trésor à Port-Louis. Bonsoir à tous. Mersi, ou pe swiv le press briefing du National Communication Committee lor Covid-19. Nou pas dabor lor sitiasion mondial. Zordi, nou finn ena plis ki 2.2 milion ka pozitif dan lemond. E ladan, le nomb de dese finn deza mont plis ki 154 000, ki dimoun dan diferan pei antie lemond finn desede. Lor nou nivo, lor nivo lokal, a Moris, nou finn ariv exakteman enn mwa depi ki nou ti anrezistre nou trwa premie ka, setadir le 18 mars, enn mwa de sela, nou finn anrezistre nou bann trwa premie ka. Lasitiasion depi sa finn evolie, ek zordi nou finn ariv a 325 ka pozitif. Kouma ou kone ki pandan sa sink dernie zour la, ziska yer, nou pa ti gagn okenn nouvo ka pozitif, me zordi samdi, nou fek finn gagn enn ka pozitif. Ziska ler, laboratwar finn fini fer plis ki 10 000 tes Covid-19 e nou bann tes li pe kontigne. A se zour, nou finn ena 180 pasian ki nou finn konsidere ki fini geri e zot finn otorize al zot lakaz. Kouma ou kone osi ki malerezman, depi ki nou finn gagn bann ka, nou finn osi gagn nef ka de dese e le nomb total, kan nou retir bann dimoun ki fini geri, bann nomb de total ki finn reste, ki nou apel bann nomb de ka aktif, li finn desann, li finn vinn ziska 133. Alor, mo repet li, vedir la, an se moman, nou ena 133 ka ki nou pe trete dan nou bann diferan sant. E ladan, nou ena selman enn sel pasian ki li ti lor asistans, li lor asistans respiratwar. E kouma nou kone, nou ti ena de, e dousman, dousman, enn ankor, zot pe bien. Osi, ena enn pasian ki li lor tretman oksizenn, kouma nou kone ki sa maladi la, li afekte poumon enn dimoun, e poumon, nou bizin li pou nou respire, e ler kan nou donn le oksizenn kom enn sipor, li ed bann pasian ki an difikilte pou zot bien. Leres, tou bann ka ki nou ena dan bann diferan sant, zot pe kontigne geri e dousman, dousman, zot lasante pe retourn normal. E kan nou fini fer nou bann tes avek zot, kan nou trouve zot bien, lerla nou kapav, nou les zot al lakaz. Kouma ou pe trouve, nou ena ankor 72 dimoun ki finn geri, ek laplipar sa bann dimoun la, zot finn gagn tretman, dan leta ki zot ete, zot stab. Nou retourn lor sitiasion aktiel. Nou bizin get lasitiasion dan son lansam, an globalite, pa zis trouv sa bann pwin ki ankourazan la. Pli boner, mo ti dir ki zordi nou finn anrezistre enn nouvo ka pozitif. Sa nouvo ka la, se enn pasian ki finn ena bann sintom, li ti pe gagn enn tipe touse, enn tipe lafiev, e li ti al konsilte dan enn lopital, dan enn flu klinik, e laba, dan flu klinik, inn fer so bann tes, e pasian la, li ti inn fer so tes, kan so bann tes inn gagne, nou finn trouve ki li Covid pozitif. Ansam avek sa, enn lekip finn degaze, inn al kot li. Dan so lafami, seki pros zot reste, se ena 10 dimoun, dan so lantouraz, e tou sa bann dimoun la, nou fer so tes, samem seki nou apel le contact tracing, e apartir de la, kan nou pou gagn rezilta, si bann rezilta la li pozitif, se toutafe normal ki nou pou pran zot, nou pou met zot dan nou bann sant, kot nou kapav donn zot tretman. Alor, mo ti dir ki mem sa sitiasion la pe ameliore, inpe zour mo ti koz sa, me se zis enn nouvo ka ki nou bizin, mem si li enn nouvo ka, nou touzour bizin res bien vizilan. Parski enn ka li koumanse, li amenn de ka, de ka li kontigne koumsa, lerla mem ki nou trouv lamaladi pou propaze. Alor, li inportan ki mo remet ankor enn kout lanfaz lor tou bann mezir ki bizin respekte. Fode pa nou bliye ki mem si bann sipermarse finn ouver dan bann sertenn kondision, nou touzour dan enn peryod de kouvrefe e nou touzour bizin panse ki ena viris la dan pei. Pa bizin sou-estim sa viris la. Se pou sa ki fode nou insiste ki tou dimoun bizin kontigne respekte tou bann konsign e sirtou, fodre pa ki zot sorti pou bann rezon initil. Mo rapel ou ki bann obzervasion ki l'OMS inn dir, ki enn sel dimoun li kapav infekte otour de li trwa dimoun. E apartir de sa, kot sa lasenn infernal la, li kapav kontigne grandi, li kontigne, li koumanse. Enn fason se pou kas sa lasenn la, se le social distancing, setadir kouma nou, nou pa tro rapros nou vwazin, e osi kan dan enn leta de konfinnman, nou tou nou res nou lakaz. Minister, de so kote, li pe kontigne fer tou bann tes, li kontigne donn tretman. Mo redir ki nou bizin isi koudme tou dimoun, tou dimoun bizin pran zot responsabilite pou ki nou kapav sorti dan sa sitiasion ki difisil ki depi inpe zour nou pe viv. Mo profite anmemtan pou mo salie tou bann staff de lasante ek tou bann stakeholders ki dan sa moman difisil la pe travay san relas, lazourne, lanwit pou kontenir sa maladi la. Mo ankor enn fwa lans lapel pou ki ladisiplinn e respekte e nou kouvrefe saniter, nou kontigne fer tou bann konsign ki lezotorite finn donn nou. Vwala enn tipe, mo'nn pas inpe an revi tou seki pe arive, leka trete, e osi nou bann mezir ki touletan nou pou kontigne met lanfaz lor sa bann kiksoz la. Mintnan, inn ariv ler ki mo pran bann kestion. Alor, mo pou koumanse par pran, alor, premie kestion, alor, de Inside News. Eski zot ena informasion kan prosin kanpagn de vaksinasion pou redebite pou bann trwaziem az? Alor, isi, mo fer lanfaz pou dir koumsa ki sak lane, le Minister de la Sante avek le Minister de Sekirite Sosial, nou fer enn komann de 125 000 vaksin kont lagrip. Sa vaksin la, nou fer li avek bann dimoun ki trwaziem az, nou fer li bann dimoun ki a risk, bann dimoun sansib, nou fer li bann polisie, bann staff ki travay dan lopital, ek osi nou avoy enn parti Rodrig, san oubliye ki nou fer bann vaksin la pou bann dimoun, bann madam ansint ek bann zanfan. Sa lane la, nou koumans le kanpagn e kouma nou tou kone ki tou bann vaksin inn fini, parski set ane, langouman pou fer le vaksin, nou finn gagn pli boukou dimoun ki oule fer le vaksin, e la, vaksin kan fini, le minister inn deza fini fer enn komann pou gagn enn lot kargezon de vaksin. Le kargezon de vaksin inn fini pre, li an Frans, e zis nou pe atann kan li rant Moris, le minister des Affaires étrangères pe travay dir lor la, e mo panse dan lasemenn prosenn, nou pou fini gagn vaksin. Enn fwa nou gagn sa vaksin la, nou pou rekoumans nou kanpagn, nou pou refer le vaksin parey kot nou ti arete, nou kontigne li, koumsa nou kapav an mezir kouver lil an antie. Alor, lot kestion, se di 5 Plus Dimans. Eski le gouvernman pe anvizaz pou dezinfekte bann lie piblik avan prosesis dekonfinnman? Alor, pou nou desid fer sa, nou bizin kone eski le viris, konbien tan li prezan. Nou tou kone ki sa viris la, se enn nouvo viris, e so sirvi lor bann sirfas, li kelke zer, ziska ki mem, zot dir, kelke zour. Alor, kan pou ariv so ler, le gouvernman pou pran enn desizion lor la, parski nou, nou bizin get li, eski la, le viris, li deza trouve dan lakominote. Nou bizin get osi, kan nou fer bann kanpagn parey, konbien tan li pou dire, me mo sir ki la, lekip ki pe travay lor tousala, nou pou get tousala, e amezir nou fini pran bann desizion, le gouvernman pou vini pou li anons zot tou. Lot kestion de la redaksion de la MBC. Est-ce que la situation qu'on voit à Maurice n'est pas que le sommet de l'iceberg ? Alor, nou tou finn lir li dan bann plizier lapres ki nou, Moris, nou dan seki nou pe trouve, kouma nou kapav dir zordi, nou ena 325 ka. Alor, se le l'iceberg. Nou pe koz enn maladi kontaziez. E dan enn maladi kontaziez, sirtou sa viris la, kot nou kone enn bon kantite dimoun ki pena ditou sintom, kot nou kone ki boukou dimoun ki ena enn tipe sintom, kot sa bann sintom la, li bann sintom zis kouma ninport ki lagrip, e osi ki nou kone ki ena enn tigit dimoun ki prezant ek plis sintom ek enn tre pe dimoun ki vinn bann ka serye. Kan nou get sa, nou pou kone eski nou kapav kone vremem konbien ka nou ena dan Moris. Pou nou konn sa, nou get enn kout ki dan lemond pe arive. L'OMS, li dir bann ka detekte. Dan tou sa bann gran pei la, Langleter, Lenn, Lamerik, zot tou, kan zot donn enn sif ofisiel, zot donn bann ka detekte. Nou pena okenn sistem, nou pena okenn kont ki nou kapav fer pou nou kapav dir ka detekte li otan e konbien ka nou kapav dir ena. Me nou bizin al dapre seki dan lemond ena. Si zordi nou dir dan Lamerik ena plis ki 700 000 ka, be, li osi li se le ka detekte. Ninport ki plas dan pei, dan lemond, zot tou pe koz le ka detekte, e Moris osi nou pe koz le ka detekte. Si ena enn lot fason kalkil sa, eski nou dan some de l'iceberg oubien nou ena ankor ka, Lil Moris pou adopte sa prinsip la. Me la, kan nou konn le viris avek bann sintom, tigit sintom oubien pena sintom, li tre, tre difisil pou nou avans bann figures e sirtou pou nou avans bann sif kot nou kapav dir nou lor tip de l'iceberg. Me nou, dan tousala, seki pli inportan, seki nou respekte le konfinnman. Parski le nonb de ka, baze lor lafason ki viris la li exprim li, li osi inportan ki le konfinnman e tou sa bann prekosion saniter ki nou finn dir la. Le nonb de ka, li pa pou ve dir nanye si nou, nou pa pe fer le konfinnman epi nou pa pe respekte tou bann konsign seki bann otorite finn done. Mo pas a enn lot kestion. Est-ce que la pression sur les services de santé a baissé ces derniers jours et est-ce que le personnel hospitalier respire mieux ? Alor, definitivman, mo pou dir ou wi, parski kan de semenn de sela, nou ti kone ki nou ti pe gagn toulezour, nou ti pe trouv bann ka ogmante, ziska ki nou trouv ena zour nou finn gagn 40 plis de ka, ou kapav imazine ki kantite presion ti ena. Sirtou kan nou anmemtan ena pou get enn ICU, kot nou bizin bann medsin res laba 24 lor 24, bann infirmie bizin res laba 24 lor 24. Avek zordi, kan nou ramenn sif boukou pli ba, savedir le sistem finn dekonprese. Alor, li toutafe normal ki wi, La, le sistem pe respir mie avek otan de desarz e otan de konfians le personel de lasante mem gagne kan zot trouv bann dimoun ki vinn dan nou sant, finn bien, pe retourn zot lakaz. E lot kestion, se ki de Est Presse. Alor la, il y a eu un SDF malheureusement décédé la semaine dernière. Est-ce qu'un exercice de contact tracing a été enclenché par rapport à ce monsieur au sein de la communauté des SDF, des volontaires qui nourrissent les SDF quotidiennement et les policiers ayant transporté au centre de santé ? Si oui, a-t-on des cas positifs parmi ces trois groupes ? Alor wi, se vre ki nou ti gagn enn ka de SDF ki finn desede, e tousala, se lapolis ki ti amenn li dan le servis de sante, ti amenn li, an se moman, li, linn res la, e anmemtan, kan nou finn konn tou sa bann informasion la, se avek koudme lapolis, les ONG, les social workers, nou finn fer le contact tracing. E anmemtan, tou bann dimoun ki ti expoze avek le SDF, si li enn personel de lasante, se limem ki vini, li fer nou kone ki li ti an kontak avek li. E si li bann dimoun an piblik, nou finn fer nou travay pou nou reysi, sirtou bann SDF, nou'nn al gete kot zot ete, nou'nn fer zot. A se zour, mo kapav dir zot ki nou'nn avanse boukou, me kanmem, nou pe ankor fer bann contact tracing, fer bann tes lor bann SDF ki finn, nou pa pou kone si pa zot ti an kontak, me le minister, li fer enn manier ki regroup tou bann SDF ki li kone, koumsa, se bann popilasion sansib e ki zot bizin fer zot tes, koumsa nou pou okouran. Ziska ler, tou bann tes ki nou finn fer avek tou sa, li, tou bann tes, li negatif. Mintnan, enn lot kestion de Le Défi, Défi Média, kifer pe prosed a bann throat swab pou COVID-19, alor ki li otman rekomande de fer bann nasopharyngeal swab, eski kapav explike ki nepli ena nouvo ka? Alor, li bon mo rapel lapopilasion ki pou fer bann tes, ena de fason. Alor, enn, se le pharyngeal swab, vedir pran enn ti baget, met dan lagorz, ti fer bann prelevman, oubien ou ena enn lot tes ki ou kapav met li atraver ou nene. Alor, toulede tes nou kapav fer. Nou, a Moris, depi komansman, nou finn fer seki nou met dan lagorz. Se vre ki tes ki fer par le ne, li pli sansib, me fodre pa ki nou dir ki tes ki nou fer dan lagorz, li pa bon. Nou finn gagn ka zordi, avek otan ka nou finn detekte avek fer tou bann tes dan lagorz. Tousala, se bann rekomandasion, se bann medsin ki nou swiv, seki bann medsin dir nou. Se pa nou ki deside, se bann medsin deside ki bann tes bizin fer. E lot soz osi, nou bizin dir ki mem si nou pe ankor fer bann tes, nou pe touzour gagn bann ka pozitif. Oubien, mo met li dan sa kontex la, ki bann dimoun ki ti deza dan bann sant de sante kot zot pozitif, sa pa ve dir ki apre enn semenn, 10 zour de tretman, tou vinn negatif. Nou touzour kapav gagn ena dimoun ki mem linn fini fer, kan li ti admet li ti ena enn tes pozitif, kan apre nou fer so tes, li gagn enn tes ki li kapav ankor pozitif, e nou refer ankor enn tes, li kapav gagn trwaziem tes ki pozitif, nou bizin get sa osi. Vedir nou bann tes ki nou fer, nou kapav rely, nou kapav kont lor sa bann tes la, ki bann tes la pe bien fer. Li pa selman dir kot nou fer bann tes la, me osi sa dimoun ki pe fer tes la bizin konn fer tes la bien. Parski nou kapav fer tes la par nene, me mem nou pe fer li par lagorz, nou bizin asire ki bann medsin, kan zot fer tes la, zot fer tes la korekteman. Alor, lot kestion, se de Express. Depuis que les patients venant de flux cliniques dans les hôpitaux sont soumis à des tests de Covid-19, y a-t-il eu des cas positifs ? Wi. Alor, lakestion se ki, depi ki nou pe fer bann flux cliniques ki date depi bien lontan mintnan, alor, eski nou pe gagn bann ka? Alor, tou pasian ki vinn lopital, zot rant dan flux clinique, sirtou si zot ena bann premie sintom lafiev, e apartir de la, swa zot ale pou admet dan lopital dan enn isolation ward, oubien zot sibir bann tes. Mo pena le sif exak, me mo kapav dir ou dan tou bann lopital bann pasian ki finn pas par le flux clinique finn gagn bann ka pozitif. E pa zis zordi mem, sa ka ki nou finn gagne zordi la, se enn ka pozitif ki ti al dan enn flou klinik yer dan nou bann lopital. Mintnan, le defi, kestion, eski zot finn konstate ena relasman o nivo de lapopilasion par rapor a konfinnman e ki zot pe kont fer pou enn meyer aplikasion de lalwa? Alor, mo panse ki, vi ki se dernie zour nou finn gagn ka, nou pa finn gagn ka, e lapopilasion inn santi li enn tipe pli rasire, inn finn koumans sorti. E la, nou refer enn lapel ki fodre pa nou sorti pou nanye, e nou bizin touzour respekte le konsign. Bann popilasion kan finn sorti, enn lobzervasion ki nou'nn fer, nou finn trouve ki mintnan pli boukou lapopilasion zot port enn mask, ki se enn tre bonn soz, ki zot okouran ki le viris li kapav propaze par labous ek anmemtan li protez le de personn kan zot pros. Deziem, nou pe trouve ki respekte pli boukou de social distancing, ki ena pli boukou, pena otan konpare a avan, ki kantite dimoun ti pe rapros zot. Alor, tousala se bann bon sign. Me nou bizin dir ki, ankor enn fwa, sirtou dan bann plas kot nou trouv bann dimoun pe sorti, kot pa pe respekte tousala, la li pou vinn enn problem. Nou remet lanfaz. Si zordi nou finn arive ki, se dernie tan, nou pa finn gagn ka, noumem nou finn gagn ka, enn ka zordi, nou bizin kontign respekte le konsign ki tou bann otorite finn dir. Alor, lot kestion, se ki, eski le medsin prive pev exerse an se moman? Wi, biensir. Alor, le bann medsin prive, zot kapav exerse, parski zot, bann medsin prive, zot ofer enn servis esansiel e zot bizin respekte le, zot kapav, kouma, travay, kontigne travay oubien. Apre konfinnman, eski le port de mask e le social distancing pou obligatwar kan dimoun sorti? Alor, li kler ki nou tou bien okouran ki viris li propaze atraver le raprosman. Epi, le viris li osi propaze kan nou pa fer bann sinp mod zes de saniter. Li toutafe normal ke port de mask li pou protez lapopilasion e ki anmemtan li pou anpes lapropagasion. E a sa moman ki mo pe koz avek zot la, mo kapav dir ou ki wi, enn komite pe get tousala, ena plizier komite ki Premie Minis inn mete pou gete kouma pou fer, kouma preparasion pou fer, ki bann kiksoz bizin fer apre le dekonfinnman. Mintnan, mo ena enn kestion de Channel News. Ki bann trans daz bann pasian ki finn geri? Alor, si zot pou rapel, Dokter Gujadhur, kelke semenn, ti bien explik zot ki nou ena preske tou group daz ki ti admet dan nou bann treatment centres. Alor, nou ti ena zanfan, nou ti ena zanfan o pli ba de 4 mwa, e ziska nou ti ena bann dimoun ki tre, tre aze. Laplipar nou bann pasian ki ti admet, zot ti dan sa trans daz de ant 20 a 60 an. Apre, nou ti ena enn poursantaz dan bann dimoun ki plis ki 60 an. E tre pe ki ti ena mwins de 20 an. La, mo kapav dir ou ki kan nou pe get le tretman, kan nou pe get lakantite dimoun ki pe geri pe ale, se across the board, se tou dimoun ki pe bien pe ale, sof ki malerezman nou finn gagn nef dese, e se nou trouv kat personn omwin ki bizin bann ICU care, kot bann irzans nou ti bizin. Mintnan, mo pas lor enn lot kestion de Channel News. Eski le minister kont pou instal bann decontamination tunnel dan lezot zopital apar ENT? Bon, nou bizin kone sa bann decontamination tunnel la, li ena enn sertin prodwi ladan. Alor, fodre pa ki nou koumans servi li a enn gran esel, me nou bizin get bien kan nou pou met li. La, nou gagn enn donasion de lapar d'enn konpagni ki met sa. me se tou enn obzervasion avan ki nou kapav deside eski nou pou kontigne met sa. Me le pli inportan, se ki pran bann mezir saniter sinp, lav lame e sirtou servi bann dezinfektan ki nou konn bien aster pou nou servi pou nou gard nou lizienn. Alor, mo ena enn kestion de Top FM. Sa dernie zour ki finn gagn zero ka pozitif la, nou kapav kone bann sample pou fer bann tes la kot sorti sa? Konbien ladan lor contact tracing e konbien deziem fwa, vwar trwaziem fwa inn fer tes? Alor, mo panse mo'nn reponn sa kestion la, me mo premie parti kestion, kot sa bann tes la sorti? Se bann tes ki sorti an Afrik di Sid. Kouma zot kone ki nou fer nou bann komann ki nou pase dan Lafrik di Sid, se bann sample, se bann reagents ki nou gagne, e nou fer nou bann tes atraver sa bann reagent la. Alor, konbien ladan lor contact tracing e konbien deziem fwa? Bon, mo pena le sif exak, me se touletan, e ben, ena plizier, a sak fwa ki bann pasian ki koumans geri, inn ariv zot ler, zot fini fer zot protokol de tretman, bizin refer zot tes. Alor, vwala, se la dernie kestion, e mersi pou zot latansion e bonn sware.